El Poodle Pointer es conocido por su inteligencia, lealtad y energía. Es un perro de trabajo incansable que disfruta de la actividad física y los desafíos mentales. No es un perro para quedarse en el sofá todo el día. Es amigable con su familia y muy obediente si se le entrena correctamente. Sin embargo, su instinto cazador sigue siendo fuerte, por lo que necesita socialización y entrenamiento desde cachorro para que pueda convivir bien con otros animales. ¿Tu perro tiene mucha energía o es más tranquilo? ¿Cómo crees que se compararía con un Poodle Pointer? Déjanos tu experiencia en los comentarios.